Pamiarsa, proyek lampu penerangan jalan umum LPJU hias ring Karangasem polih uratian saking anggota DPRD ring rapat Badan Anggaran Banggar sane kamargiang tanggal 30 Juli warsa 2024. Proyek antuk nilai 2,9 miliar inucap katureksain durung sida manggih tetujonnyane, mawinan nenten dahat mawasana ring margi sane muatang penerangan. Anggota DPRD Karangasem Kadek Oesia Kusmia Dewi ngwedarang, LPJU antuk sunar ngremeng inucap wenten sane numpuk sareng LPJU sane wenten sadurungnyane. Duaning rauhe mangkin kantun akeh margi ring Kabupaten Karangasem sane muatang LPJU. Oesia ngwedarang, yening LPJU hias inucap kalimbakang ring LPJU umum, majanten wesanannyane sida karasayang olih kramane, utamannyane ritatkala galah wengi ring margi sane dangan kecelakaan. Napi malih akeh krama sane ngusulang lampu penerangan jalan ritatkala ipun tedun ring tengahing krama. Asapunika taler Kepala Dinas Perhubungan Karangasem Cokorda Surya Dharma sane rauh ring rapat inucap maosang ring Kabupaten Karangasem kantun kakirangan LPJU. Indike inucap nenten lempas saking mawatesnyane anggaran sane kasiagayang. Eka Parananda, Bali Post, nguningayang.